Oh, ini induk Marike, Bapak Marike. Induk Marike Bapak. Ya, daerah Marike, Merauke. Oh, Merauke. Nah, Marike. Iya. Bangorok Marike disebutnya orang-orang bilang. Bangorok. Ya, sama. Cuman bela wilayah. Kita jauh. Posturnya gede ya. Ya, tapi tentunya memang besar ya. Saya tarungnya juga terbilang enak lah. Ya, kalau udah cuci power juga enak. Tenang kalau lihat bola yang panjang atas. Pasti. Karena kan di lomba yang dipertaruhkan mental. Nah,